kaunti ya Nyamira. Afrika gwesokia na kuboria abarai kuru orogongurwa gusigo cha momune chinga na baru babi okwana chinga muskata okwanira na koteamna nere bantu mono bole cha momune chiremo yugo ikrania amagenda arabati uro ni gorwaliganigwa no muri gago kwana maiga yogo twari gikaro amo na abaiga bamenyete amo no bolema abasae na woigo na abasubati nigo atati kengere agendera ko bagagosegeta abagusigwa nche byama byabo unenchira ya moyo gukinania anene gesiasa imeyorogongo rwa gusi bono iga intu bali tokora ebyama bya gusibire 6 twajakiro mu chadara getega insajiri musuko na bara nyone sembe yatenire gusi egera tukwana umuntu wayomo na ende ngati yaba gusi baitoiga ebyama ebya gusi twensi bitugori ekibikura kyitororo uchakira Kenya Social Congress ne kigetangani toichore Kenya Social Congress togo ichora mugende na mwino mugende muzo tenga tutagete unity anyona na nonde barwanzo bosibori bwa multi party so ekero byama bire binge ekina kyukogani kwa bantu that is democracy nigagendere ko bagagusegetanga ogochamo koiga ngwene kyo kwenyorere getaliko rwa serikali egento agendere ko bagakuba segeta bagusi osoma kurwase amatukamagega anene igoro yage siasa sababu ya ene bari mwese kwenye muri ODM na umugoisana kana intwe igento gyatobere no mugusi na umugoisanika akaiwe birogo bine muri ODM musigara ira ndinkane mwa bagumukwana akaiwe birogo bine akaira bine nekerike kyo musubati akaira kamo maturukana tato etikende na ene na igure pia singoli guchire bado nga buna toroje dalili kyose kire siko yagusi bono gwikana ntu twebombe tobe amo ase byama byaito ke Kongo na Kenya Social Congress igati abari bekirina sayiga nigo borokiro kokokwa kwabo ase barire irangamba kunyara ko bagutumika libageriga na kubasemya abandi kurwase benyoreme kwene kibona nkwiri kyabale ase kyamekiga kyabera sigesa kukyomo gusi ekyo cyagetuwe amohona nyagusira anyona oyo kabero mubunga betinsa muchiri cyabo getutu obwamasaba gango tobe amo buna bagusi tonyoro mu kansora tonyoro mu anyo mu MCA tonyoro mu gabana tonyoro mu MP na intudura anyare gupage inia semeseri ndagere kubagwa echama ekorukuya ito ya Social Congress yere kyabuso ekwabuza omwaka anyona aretete maremu arare buya na ende omwesimi kwa kengere obwadire chame ne chinguru na baminta baraibande nabo tutagete ko tebanga kibu na nje kansoli cha mutua na ana konta gete ko tebe kenenga echama yeito tigabone be yo mugusiete ne imara ora nchaba gusiba minto inchwamo tobegentekemo mto aba matongorori akito bamo na riturarigwe no anekerugo na riturahewe igo twese ko twaro bamo iboiga nabo turakena mbuya mono Kenya Social Congress sawa inko reporter igeta seni kya ubwanje tekya gatembe inche igonkuru kwa Polycarp okara